Magrosaryo tana po. Ilagyo na yung pam, Panginoon, po ni Espiritu Santo. Amen. Yung kaya katabong pong mister yung pigunaman ngayon eh. Yung bis... Ay, Ilagyo na yung lagyo na yung pam, pampo ng Panginoon, anak po ni po ng Diyos Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, sing pang mayupayong tutu, nilalang King Banuat, King Yato. At kang Yesu Kristo, ang anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagliking upaya ng banalay Espiritu, mibait siya kang Santa Mariang Birhen, dinasalalam ng upayo Poncio Pilato, mipakuking krus, metet, mikutkut, tinipay ka ring mete, king katlong aldo, sinudliyang mebye, pepay siya banwa, makaluklukwan na ng Diyos, sing pang mayupayang tutu, iba't ka rin magbalik yan naman keti, bang mo kung ka rin mabiyem pong mga mate, sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa Makday Santos, Ping pangotawad na rin kasalanan, at king biya anangangga. Amen. Amen. Igpamit yung kabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, may pamintuan ng lub mo, kaya tisulip kan tibanwa. Inka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngini. Ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi kareng mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isawol king tukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, yung ganong Diyos at kaya ka, nuwan ka kanin sa blambabait, manya panamaning buwaning at siyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, yung ganong Diyos at kaya ka, nuwan ka rin sa blambabait, manya panamaning buwaning at siyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, yung ganong Diyos at kaya ka, nuwan ka rin sa blambabait, manya panamaning buwaning at siyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king Pampo, king anak, ang po king Espiritu Santo. Ante mo'y sadyara ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Ngayon, di pigunaman tamo, imumunang misteryos, king ligaya. Imumunang misteryos, king ligaya, ipangasubli ng may biyening ginong Yesu Kristo. Ipami at kabanwa, misamba niya yung lagyo mo, lahat ang kaya kami, kayarian mo, may pamintuan ng lub mo, kaya tisulip ang tibanwa. Inka kanan mi king aldo, ibe mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pa matawad mi kareng mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isawol king tukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, yung ginong Diyos at kaya ka, nuwan ka rin sa blambabait, manya panamaning buwaning at siyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, yung ginong Diyos at kaya ka, nuwan ka rin sa blambabait, manya panamaning buwaning at siyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, yung ganong Diyos at kaya ka, nuwan ka rin sa blambabait, manya panamaning buwaning at siyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, yung ganong Diyos at kaya ka, nuwan ka rin sa blambabait, manya panamaning buwaning at siyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, yung ganong Diyos at kaya ka,
Nuwan ka rin sa balambaba, itno niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapukong grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Nuwan ka rin sa balambaba, itno niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Nuwan ka rin sa balambaba, itno niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Nuwan ka rin sa balambaba, itno niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Nuwan ka rin sa balambaba, itno niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Nuwan ka rin sa balambaba, itno niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Nuwan ka rin sa balambaba, itno niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Ante mo sa jaran ligayo, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, gaman king alananggo. O Jesus ko, patawaran mo king kasalanan mi. Iligtas mo kami king api ng impyerno. Yuli mo banwarin sa blang kaladwa, lalong-lalo na rin mangailangang kingkekang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami, San Jose, ipanalangin mo kami, San Roque, ipanalangin mo kami, San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami, San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami, Aligan ming Jesus, Amaya Papastol, pakaluluan mo kami. ing kadwang misteryos, ing pangmaitas ng banwa ng Ginong Jesucristo. Igpami at ka banwa, isamba niya ilagyo mo, datang kaya kami, Kaya riyan mo, may pamintuan ng loob mo kay Tisuli Pantibanua. ing kakanan mi king aldoldo, ibiyam kaya kami king aldongeni, ang poni pataw mo kaya kami, salami kaya ka, ang tingin pang matawad mi, karimi kasala kaya kami, mga mo kaya pa isawal king tukso, nun ngay gapos mo kami, king sablang marok, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ang ginong Diyos at ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindo ng Diyos, panalangin kay mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindo ng Diyos, panalangin kay mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindo ng Diyos, panalangin kay mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindo ng Diyos, panalangin kay mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindo ng Diyos, panalangin kay mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindo ng Diyos, panalangin kay mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindo ng Diyos, panalangin kay mga kasalanan,
ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyo, inginong Diyos at yuke ako, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyo, inginong Diyos at yuke ako, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyo, inginong Diyos at yuke ako, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king Diyos, Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ligay, ba't king kamumulan, ngayon kapilan man manggamang king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kayong kasalanan mi, iligtas mo kami king api ni impyerno, iuli mo banwa sa blang kaladwa, lalong-lalo na rerang mga ilang king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan mi Jesus, Amaya Papastul. Pakaluluwan mo kami. Ing-katlong misteryos, impamanipaning banal Espiritu, karing apostol. Igpami at banwa, isamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngini. At ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi kareng mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya pa'y Saul king tukso, no na ikabus mo kami king sablang marok. Amen. O Maria, mit mo ka po king grasya. Ingginong Diyos at kaya ka. Nuhan ka rin sa blang babay, at niya pa naman yung bunganing at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya. Ingginong Diyos at kaya ka. Nuhan ka rin sa blang babay, at niya pa naman yung bunganing at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya. Ingginong Diyos at kaya ka. Nuhan ka rin sa blang babay, at niya pa naman yung bunganing at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya. Ingginong Diyos at kaya ka. Nuhan ka rin sa blang babay, at niya pa naman yung bunganing at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya. Ingginong Diyos at kaya ka. Nuhan ka rin sa blang babay, at niya pa naman yung bunganing at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya. Ingginong Diyos at kaya ka. Nuhan ka rin sa blang babay, at niya pa naman yung bunganing at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya. Ingginong Diyos at kaya ka. Nuhan ka rin sa blang babay, at niya pa naman yung bunganing at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya. Ingginong Diyos at kaya ka. Nuhan ka rin sa blang babay, at niya pa naman yung bunganing at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya. Ingginong Diyos at kaya ka. Nuhan ka rin sa blang babay, at niya pa naman yung bunganing at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya, Bapo Maria, mit mo ka po king grasya. Ingginong Diyos at kaya ka. Nuhan ka rin sa blang babay, at niya pa naman yung bunganing at siyan mi, Jesus. Ligaya king igpa at king anak at king Diyos, Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ligaya, ibot king kamumulan.
ngenit kapilanman, manggamang king anananga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligaya banwaris sa blang kaladwa. Lalo-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulo. Ingkap Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan mi Jesus, Amaya Papastol, Pakaluluan mo kami. Ingkapat ang misteryo kinligayo. Ing pamiyuli na banwan ning anghel kang Birhen Maria, kaladwa at katawan. Ipamya tso kabanwa, misamba niya lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuanin lub mo kaya tisulip pantibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibe mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi kareng mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya pa isawol king tukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingganong Diyos at tsukya ka, nuwan ka rin sa blambabay, tonya panamaning bunganing at siyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingganong Diyos at tsukya ka, nuwan ka rin sa blambabay, tonya panamaning bunganing at siyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingganong Diyos at tsukya ka, nuwan ka rin sa blambabay, tonya panamaning bunganing at siyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingganong Diyos at tsukya ka, nuwan ka rin sa blambabay, tonya panamaning bunganing at siyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingganong Diyos at tsukya ka, nuwan ka rin sa blambabay, tonya panamaning bunganing at siyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingganong Diyos at tsukya ka, nuwan ka rin sa blambabay, tonya panamaning bunganing at siyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingganong Diyos at tsukya ka, nuwan ka rin sa blambabay, tonya panamaning bunganing at siyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingganong Diyos at tsukya ka, nuwan ka rin sa blambabay, tonya panamaning bunganing at siyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo kapuking grasya, ingganong Diyos at tsukya ka, nuwan ka rin sa blambabay, tonya panamaning bunganing at siyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingganong Diyos at tsukya ka, nuwan ka rin sa blambabay, tonya panamaning bunganing at siyan mi Jesus. Ligayo, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipampo, king anak, ang po king Espiritu Santo. Antimoy sa jaran ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananggo. O Jesus ko, patawaran mo king kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligaya banwarin sa blang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus, Amaya Papastol, Pakaluluan mo kami. Ingkalimang misteryos king ligayo, ing pangakorona na banwa ning Birhen Maria, anting reyna ning banwa at tiyato.
Igpami at chubanwa, misambanin lagyo mo. Datang kaya kami kayarian mo. Mi pamintuan ng lob mo kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiyam kaya kami king aldongeni. Ang poni pataw mo kaya kami, sala mi kaya ka. Ang tiim pamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul king tukso, nung igapos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin kay mga asalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin kay mga asalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin kay mga asalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin kay mga asalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin kay mga asalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin kay mga asalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin kay mga asalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin kay mga asalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin kay mga asalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin kay mga asalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa at king anak at king Diyos Espiritu Santo. Antimoy sa dyan, ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman manggamang king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo king kasalanan mi, iligtas mo kami king lapin ng impyerno, yuli mo ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalong na rin mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Aligan ng Jesus sa Maya Papastol, Pakaluluwan mo kami. Daon, Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka manganak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, met mo kaking grasyo, ang ginong Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kay mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong manganak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, met mo kaking grasyo, ang ginong Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin kay mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kaibat mo ng menganak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin kay mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen.
Bapo Reyna, indong mama makalulu, biya ampong yumo, mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan na anak ng Eva, ikang pangis nawan ming malalam, daralong ke mga tatangis ke ni king karenan ning luwa, nga mo nawari, o Reyna, o patulunan mi, balikdan mo kami kareng matamong mapamakalulu, ang ponong mapupus na ing pangalako mi keti sulip. Ipakit may kaya kami Yesus sa bunga ng masampat ng atyan mo, o malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santa Mariang Induning Diyos. Mami nga pa yung tuloy ng damangan, ipangako ng Jesus, ginumi. Amen. Manalangin tamo, Diyos ming malugod, ang patabugtong mong anak, kimbyen at kamatayan, at pangasubli ng mibye, pepakit na kaya kami ingablas ning bye alanganga, daptan mo sa puking paulining kasanto-santo sa na rosaryo ng Birhen Maria, apakirasan ming dapta ning kalamnanda, at layon ming akamta ning pangakura, kinguli na namang Heso Kristong ginumi. Amen. Lagyo ni Pampon nga na, kapon ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Magnobena tana po, king induni nga langgang saop. Indunga lang musing kekakedaralung banadwan mo king Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin miya, bansaming beitan, at ding sablang bansa, diyan mong kapaldanan. Ave, Ave,
Ave, Ave, Ave Maria. Kilagyunig pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Kapatad, anti mo anak no na hindu tamong, makatipon tamong, arap na ning mapagmalang larawan na, bamparang alantaya at manalangin, para karing hanggang kailangan tamo. Una ning etama tampang anak, adwan tapa mo yung pakalulun at kapatawaran ning Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod may nga dibinong anak mo, banat busa na kami, kapamilataning kamatayan na, at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong bye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan, king milabas sa panahon, kelingwan mi iting matas adangalan. Mi kasala kami karingkekeng kapatad, lepas tanganan dako, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak, king kasalanan mi, adwan mi ing pakaluluan mo kami, mi biyebye ke sana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Maria nga lang dungis, talaning munag, me pili bayuing pamaglalang, magdalang tagunpe laban king marok, ampon pamanat bus king ketawan, damdaman mo sanaing kekeng dalong, lawen meeting yatong tilpakan mo, iyat mo, gamat mo kekamingan, Maria nga lang dungis, induning Diyos, parangalan, mingke kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panwalo mo, kesa induming malam, sopan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sanaing kekeng dalo, lawen meeting, yatong tilpakan mo, iyat mo, gamat mo kekamingan, Maria nga lang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena. Pakamala na induning alanggang saup, manibat king krus, Yesus binye nakakaya kami, bang maging indumi, ikay maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang hindu. Malugod mo kayong balikdan, ikaming kaya kang anak, nginingadwan mi, ing kaya kang saup, ing hanggang kailangan mi. Lalong-lalo na anyang at siyo kapaketi king yato, kaluguran na indo, biriyan mong di na kaya kaking kasakitanan ning kaya kang anak. Una ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, anpong kapanaligan, king lugod ning igpa ning Diyos, tinggap mo yung kayang kaburyan, ang giyange mo atalos. Ikami man ating kayang krus, anpong kapagsubukan, paminsan-minsan,
may bug na king misaldak, akapibabatan. Lusok ming pakamal na indo, idake mo kami, king maragul mong kasalpantayanan, at kapanaligan king Diyos. Pag mo kaya kami, alangpat na, ing lugod ning Diyos kaya kami, king pakibatanongan, dim panalangin mi, king bagi, anong makanan ng lusop makakayap kaya kami. Pasiknangan mo ring puso mi, bang adalaming krus, anti mo yung dibinong anak mo. Sopan mo kayong makatalos, king nanumandara ke, king krus ng Kristo, alang salang dumakiya naman, king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamala ng indo, neng isipin man la, rin king pigagap. Emo pabusta ning kalingwan mi, ing kailangan di ngaliwa. Maragul, ing lugod mo karing aliwa. Sopan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalain kami, para karing kekeng kapagnasan. At para karing kapagnasan da, ring hanggang at tsuketi, makipag nobena. Pagamo amike ko, kekeng induning sao. Sopan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit, ampong maging alo. Dinan mo lang kapanaligan, ding kalulu, at dingalang kapanintunan. Matulan mo ring malungkot, maging mayansayang kasakitan, ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran, karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Luso ka pa kamal na indo, sopan mo kaming mangilag, king kasalanan may kakawani kaya kami, king ipangatsuban mo. At kimbalang metong at metong kaya kami, king mit mong kapanaligan kaya ko. Bibili mi, in sarili mi, lalam ning mantuning mapanwalo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasopan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Induming alananggang saw, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la ring kekeng familia, king malusok mong lugod indo. Manano na sanang ing sakramento ning kasal, buklora na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mi kalugod la, antimonong makanano ing lugod ng Kristo, king banala kapulungan. Bindisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalasana at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiera sanang parati karela, ingalimbawa na ning tunebye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ngan ding anak, banluguran dala at igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kaya nakangeni. Dinan mo kengang masabal, king dapat ming dikilan, bangawan mi ing kekeng dake. Kanito, maging santunganin ing kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran, saupan mo kami, bandagul aldoldo, ing tunay ming lugod king Diyos, at karing para ming tao. Ban kanita, ing katuliran, ampon kapayapan, masayang mag-ari, ing kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Yanasa, kayadwanan king induning alanggang sao, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kekeng induning alanggang sao, Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan mamawos kami keka. Malugod-indo, saupan mo kami. Bangal doldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus, Santimoy ko. Malugod-indo, saupan mo kami. Bang maging mamu kami at magpakumbabalog, antimoy kaya kang anak, Jesus. Malugod-indo, saupan mo kami. Bang pitakutan ming pangabating naning pamikaluguran mi king Diyos, kabang kaba, pam naning kasalanan, emi sinisyan. Malugod-indo, saupan mo kami. Bang parati ming pagdulapan, ing pakalulnat kapatawarang Kristo, kin sakramento ning pamagkumpisal. Malugod-indo, saupan mo kami. Bang nga talos mi king Diyos, magsalita ya kaya kami,
karing mga palyari king bemi, aldo. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bang aldo, manalain kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras na ning tukso. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bang atolos ming ulaganing pamanyamba, king Diyos, abi-abi king Eucharistiya. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampo karing paraming tao, kapamelataning marlas sa pamakinabang. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bang igalang milaring katawan mi anting santunganing banal ay Espiritu. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bang magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamelataning malugod ming masabal, karing aliwa. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bang apakilala ming dangal na ning pamagobro, kapamelataning pamanyapat mi, karing mismong obrami, king mitmong sipagan at kalausan na lug. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bang patawaran milo, manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bang nga kilala mi, indewa ka na ning pamagdulap, king sarili ming kapakanan, ning ati namang mapeperwisyo, karing aliwa. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bang gunyat kami para king matulid, apami palaganap, king pibandyan na niting yato. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bang idake milaring aliwa, king gelingan mi, para king kasaplala ning komunidad. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bantanggapan ming keking katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapat, apamanyuyo. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Baning banal espiritu, taryana ket pasik ng aning Santo Papa, ding obispo, ampo ding pari. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bang may pagkaluban kaming dakalabokasyones, king pamagpari, at bierelioso. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banga dalami ang belon at lugod kang Kristo, karatang pa makibalo kayo. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bangking nano manatuklas dat papalto kapayapanding tao, balo ming kilalanan kingin Diyos, yang makiupaya, ampon kin sabla. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bangking oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub, king karinaning igpangat syuban mo. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bang kanita matia kami tsuking kapayapan, at pami kakasundo kang Kristo, ampo karing paraming tao. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bang mi matulang kami king kamatayan daring pakamalan mi king bie, paunaning kapanaligan ming ginong sinubling mebie. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banting kapatad ming miyango na bie, at gad na lang midakayan, king pangasubli ng mebie ning anak mo. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banala Maria, sopan mo kami, karing kekeng kailangan. Panalangin me, ing kabilugan na balayan ng Diyos. Manano na sanang ipayabot ngan kaya kami, ing alanggamong saup. Gino, binyemey Maria kaya kami. Ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami, king balang pinandit. Ibiye mo kaya kami grasyang magsakdal kami, kaya king nanumang kekeng kailangan. Yanasa. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy ngaduan ko. Aliwahing bandining yato, yaning tulang ko kupaso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, I Jesus.
sa bandi mo. Induning Diyos, Induning Diyos, ani ko king malap. Ipakit me ing anak mo, anong no kumi sadsado. Induning Diyos, Induning Diyos, oy ningaduan ko. Nung miras na sa ing tawli kong oras, agad may pakit kako. Panalangin na kapasalamatan. Ginoong Jesucristo, tunay at yuking kasanto-santusan na Eucharistia, sa sambanda ko, metulaya ingig pa, king iya ampon ika, mi kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na insabla king sarili na. Ipagkalob mo kaya kami, ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningig pa, para kaya kami. Laos kaya sana loob magsalbat ka rin kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya, ingalanganggang igpa, para king kalam ning biye. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage, kaya tiking yato, para kaya kami. Abalo milang sanang gamitan masalese, pan kapamilatan do, daguling lugod mi, para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan miya ingig pa, ing tinubod na ko kaya kami. Peka maragul diling tanda ning kayang lugod. Bani kabos na kami at inganggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo at pangasubling mebye. Pasalamatan da ko Gino, ing binyeme kaya kami ing mismong indo mo, ban maging indo miya nga langanggang saw. Manano na sanang ing dakalakalam at inggap mi uli ning kayang pamamilatan at lalong-lalo na uli ning pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragul akapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alanganga ng saw, ning malugod ming indo. Dapdan mi sana kapilanman, ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili kay sana king lugod na kabang-kaba. Ing kabanal-banala na Trinidad, Igpa, Anak at Banal na Espiritu, miabiyeng dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, anggaman king alanangga. Yanasa, panalangin para karing masakit. Ginong Jesucristo, piya ko mo rin kekeng kasakitan, at pisyanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Bang ipakit mong masala kaya kami, yung laganing kainan at kapibabata na ning tao. Malugod mong pakaramdaman, ding kekeng panalangin, para karing masakit. Ipagkalob mo yung deta sanang hanggang ating kapanamdaman, palnaning sakit, akilalara, king makabilang lakaring may pili, ngausan mong numan, sopan mo lang makatalus, king kayabi mo la king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato, yanasa. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak, depat mo ing pamanatbus king ketawan, king mitnong kapanaligan, papasyag mi ting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandagul alang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatanang Kristong Ginoomi, yanasa. Hail Mary, full of praise, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed
Blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Kilaginig pampoy ng anak, pon Diyos, Espiritu Santo. Amen.
Antimurin, Isita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Dolly Kanda. Special intention ng Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Arkin Kiel Rivera at Jennifer Martinez. Para king kaladwa ng Herminio, king kayong first death anniversary, third death anniversary ng Lourdes, at death anniversary ng Consolacion, at Ash Gabriel. Para king kaladwa ng Loretta, king kayong 40 days, iyuli no, sana king alangangang kapainawan de Leonor, Noli Senior, Edwin, Teresito, Lucrecia, Angela, Prosperidad, Esteban, Maria, Gregorio, Narciso, Eliza, Felicidad, Hobit Tarico, Ruben, Rustico, Jose, Lydia, Juanita, Segundina, at Javier. Talakad tapong eni, para king Antipona, para king pamagmula. Ako mismo ing sumese king kakungkawan, nganing Ginu, at palto kong metong apastul a magpastul karela. Ako ing Ginu, ing maging Diyos da. King lagyo ng ipam, puning anak, puning Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At kekan timurin, kapatid, kaya katamo yung iyang pangitimbanal na Eucharistia, king kaya katam pamagdebosyon, king induning alananggang saup, kambering kaya katang kayadwanan at panalangin, kaya katamo yung pong iyang pangiting Eucharistia. Batangan po maging karapat dapat si siyang talapa at panyawad talang kapatawaran, ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang po ang santo, at kay kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos aginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamot, king pangapatawa na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye alananga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, para king kaligaya ning kekang lagyo at kaligtasan ding kaladwa, tigkalog mo ka sa Lorenzo ning Brindisi, ing tepangan at matulid, akayatulan, kapamilatan ding kayang panalangin. Sopan mo king makatalastas, king dapat minggawan, at ipagkalog mo kay kami, ing tetagan, ganap, kaniti. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ning ginuming Jesucristo ng anak mo, ama bibiyet magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat, king libruning Exodo. Ibat elim, miglakbela ring memelen ning Israel. At king kalabilimang aldo, na ning kaduang bulan, manibat kanitang Mekola, Ehipto. Miras laking disyerto na ning Sinai. At yu pilatana ning Elim at ning Sinai. Karin king disyerto, pawalang ang migreklamo kari Moises at Aaron. Ngara karela. Maya panggisan na king pematening Ginu, karin king Ehipto. Karin, makaklok kami at makapangan karni at aliwa pang pamangan, hanggang bisa kami. Dapot, ikayu, delayo kami keti. King libutad na ning disyerto, banpatenyo kami mo palang danok. Nga na ning Ginu kang Moises, pauran kong tinape, ibat banwa, para kaya kayungan.
Sukat lang lagi aldoldoring tao, at tumipon kitang sapat para king balang aldo. King antikaniting paralan, asok bukan kula at akit nung balurang tukyan, ing kanakong panabilin. King kana mayaldo, sukat lang tumipon, adwang ulit, karakal, kesaking titipunan da, aldoldo, at sakara isadya iti. Nga ng Moises kang Aaron, sabihan mo king kabilugan na balayan, ing datangla at makiarap king Gino, uling dimdam na ing karelang reklamo. Kabang magsalita yay Aaron, king kabilugan na balayan, melikidla bandaking disyerto, at kabudabud, ing makasilo ng aslag ning kamala ning Gino, mayakit busal ning biga. Nga na ning Gino kang Moises, dimdam ko ing reklamo da ring Israelita. Sabihan mo karela, potang sisilim, manikwalang karning apanganda. At ning abak, mika atin lang tinape hanggang bisala. Kanita ra kilala, king ako, ing Gino, ing karelang Diyos. Inyang sisilim na, lintola ring dakala pugo, at alos tikpande ing kampo. At ning abak ating ambon, king makapadurot king kampo. Inyang mawala ing ambon, ating melakwan, king babaw ning gabon, abalamu mapino, maimpis abalamu duman. Inyang ikit daiti ring Israelita, era balong sabyan nung nano ita, at ngaraking metong at metong. Nano iti, nga nang mehibat Moises karela, itiya ing pamangan, apig kalub na kaya kayo ning Gino. Ing amano ning Gino. Salamat king Dios. Dalit apakibat, ing Gino pigkalubanong tinape, ibat banwa. Ing Gino pigkalubananong tinape ibat banwa. Seryareng pinyubukan ing Diyos, king pamanyawad dang pamangan, akarelang kapad. Angga king ing Diyos, lepas tanganan depo. Ngara, agyo nakatawaring pakanan, keti king ilang. Ing Gino pigkalubananong tinape ibat banwa. Makanyan man, ing Gino minutos siya king biga, at inutos na lang mibuklat ding pasbol ning banwa. Pepauran niyang mana, banapanganda, at pigkalubananong tinape, ibat banwa. Ing Gino pigkalubananong tinape ibat banwa. Inya, ing tao, king pamanganda ring anghel, mengan niya. Labis-labis ing pangamangan, abinye na karela. Pepachup ne, ing angin, ning aslagan, at ing angin ning mauli, king uli na ning keyang upaya. Ing Gino pigkalubananong tinape ibat banwa. Ing pamangan para karela, anting alipugpog ng pepauran, at peparatang yang dakal aayop, akasing dakal ning balas, king pangpang ning dagat. Pepagpanala, king ipagkampuanda, at makapadurot, karing karelang tolda. Ing Gino pigkalubananong tinape ibat banwa. Parangalantaya po yung maya pabalita. Aleluya, aleluya. Emo bukod king tinape mabibye ing tao. Nune kimbalang amanong manibatan king asbuk ning Dios. Aleluya. Ing Gino manatili kay kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya keka o Gino. King Aldo muring ita, tinipaya king balay Jesus at mintaya king pampang ning dagat-dagatan. Pilupong nandering dakalatawi niya sinakaya king metong abangka at karinya linuklok. Ding tao pakatalakad laking pampang. Tiro na lang dakalabage king kapamilatanda ding talimhaga. Ating metong hortelanong linwal bansalbag bini. King pamanyalbag na
ating biningdig pa king lele dalan, di natang laringayop at tiktok dayti. Atin namang biningdig pa king mabatu, anong numay impis mo yung gabon. Sini mo tagaditi, dapotin niyang may bilad king pali ning aldo, may lanat, uling malalam ayamot. Atin namang biningdig pa king busal ning dikot, amasuksok, may labong ing dikot at may saul ing bini. Dapot ing biningdig pa king gabon na mataba, tinubo at may munga. Ingaliwa, siya dinalan. At ingaliwa, siya na mapulo. At ingaliwa, siya 30 binutil. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Kapatading mayap ng balita ng kikatamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, O Kristo. Mauran, agad panapon po, kaya kongan. Atin pong kasebiyang ken Tagalog ka na. Pag may tinanim, very good. Pero po balo yun, digdagan da yan. Ngeni pa. Pag may tinanim, may aanihin. Pero di agad-agad. Pero di agad-agad. Pag may tinanim, may aanihin pero hindi agad-agad. Maswelo na ka po nung digpayaking matabang gabon. Pero ang pamurin kanita, pamurin agad-agad. Kailangan may pamuring panayan itang proseso na. Po. Pero yung kening ebanghelyo rugo, ating digpaking mabato, keng masuksok, keng dalandalanan, keng penuktok da rengayop. Po. Pero yung importante keni, yapin itang ding sabla, may dinanlangan pamikatagon. Ding sabla, may dinanlangan oportunidad. Kasi po, nung anti kanini, haliwaya talaga yung gino Yung gino para karenyang sabla. Dino naman mo yung ortelanong mula lang balo mong mabatuketa, manyalbag ka karen. Balo mong masuksok kita, manyalbag ka karen. Balo mong dalandalanan niya yan at maayop ken, panuktukan damo, manyalbag ka karen. Po. Pero ali, yung ginuta mo, kareg sabla. Di na nangan pamikatagon. Everyone deserves an opportunity para kaya. Ono mo nga pati inubungin, di pa buren me pa. Ono mo nga ba masyadong malala magabon ngeni, di pa buren me pa. Mekad ken tutuki, lumalam ya. Mekad ken tutuki, dadalalan-dalanan yan. Kita mo po karanasan tamo yan, po. Potang halimbawa, then dapat tang mayap, ala na ako mang matsurang piyapakit kaya nga nakainiyo, ba't makanyanyaw gali nga mo? O kaya ning kayong metong karenganak mo, panyabyanan ko neman nga mo. Pero bril sabyan, nung kaya magbayo, tuknangan mo niya. Halime. Pibatan me at isadsad me. Ang gaking katataw yan. Mekad, igsiping mong bali. Nelangi. Alam mo, miyal dawanan niya naman. Aldo na, good morning, kaya nga mo. Anak man si kaso. Pero sabihin, nang naka. Ali, o yan nga manwana ni nga pong ginuke katamo. Ganaganang silbag tang maya pabiniyagad-agad mamunga. Mo pa mo agad-agad, kamandanayang mabilis ang resulta. Nang kay kasi dugpaya pakit ang mabato, masya siya puso Pero datay nga do, lambu yarin yan. Ing malangi mong kasiping bale, mekad, masyado yung kekelagi, puta datang do, basaya rin yan. O kaya, ing meto nga taong bigu, masuksok ya puso, po. Datay do, kumayap mo rin, maghihilom lahat ng sugat sa kanya. Pero yung importante, may tutuknangan sa salbagan bini. Kasi, tutuwit ang kasebyan. Pag may tinanim, may aanihin, pero di agad-agad. Baliktaran kung wala kang tinanim, talagang alana kang panayan. Yari na yung pisasabyan. Pero nung tinanam ka, mamagasa kag yapasang 1% yaita. Malamang tububuya. Malamang mamungaya. Datangingal do, mikapupul karin kaya. Wala mo po ang tiya kanini yung karanasan da naman siguro ring mapilan kaya kayo, kabalenta mo ka rin king bakulod
niya pong atsuko kaya ni King Porak Tokwing, deni pong kanakong parokyanos kanita, after 5 years ning lahar, balik-balik no kita king mitla, kita king mangkatsyan, ngara ka na ako, tatanam na kayo po. Makatanam kayo nga ako. May sirain ka po. Nalipa po na pero ditak-ditakan nga na. May malmuna ka nung tenam da sa resa. Ikuha ng tinubo ng sa resa. Pinandit malunggi. May katanam nung malunggi ne po. Hanggang kita nga niyang malapit na akong makuha niyang 2005 ita, 2004. Aba, pagdalara na akong guli. Pupul minopo mitlaren, pupul minopo mangkatsyan din. Pagtsagan niya yung gabunamong, tabayarin nga na. Mupul ka rin bandang tauli. Gabun niya yan. O yung tao pa kaya. Nepo, sabi natin tang kasebyan, don't give up on people. E kabilalako, pag-asa, king metong ataw. Mekad batuyang eni, mekad masuksok yang eni, mekad malangi yang eni, pero may tutok nangan sa salbagan bini. Uling o yan nga pong Ginoo. Tutok nang sasalbag bini, ang yang karetang balamo mo, imposible namang tumubo kayo. Uling balo na, datang ingaldo, mekad mupulya naman. Itamo man, tatutok nang sasalbag king kayapan. Uling bandan tauli, goodness will always triumph over evil. Managumpeya pamurining mayap, masawulya ing marok. Amen. Ing Ginoong Jesus sa dwa ng daptan tamo ing obrang gimpanana nga na ing agyaman agyagan tala ring aliwaban matulang tupad king kayang maya pabalita. Adwan tangin ning grasyang tupad king kayang utos at nga tangan pong manalangin, ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para king Santa Iglesia Katolika, gawa niya sana nga Tsuy Kristo, karing sablang tao, kamay pamilatan ning dapat ning lugod, karing sablang balita ning lipunan. Ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para king karekatang gobyerno, ding gagawa ng batas, maging mabiela sanang pamipakit, king lugod ng Kristo, king balang tao. Ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang daralang kasakitan, makatagmula sanang meto nga Mother Teresa ning India, ami pakit karelang isipan ng Kristo at magdusaya kapamilatanda, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para kay katangan kapilan man sana, itatatangyan so pandingaliwa, king lagyo ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Tanggapana sa ning Diyos, sablang kapasalamatan tamo. Yulinosa na king karya ng maligaya, ring kapatad tamong mayango na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ngini po adwan tamo, insarilitang kapagnasan. Ginong Jesus, so panmoring sablang uring tao, mabandiyan pon kalulo, malukam pon makatuliran, agyamang balumong detimurin, adwan ding pangapako mo king krus. Ipagkalum mo nga gampanan mila ring dapat pakalulu, adepatan mo inyang mabibiye kapabusal ding tao, ikang mabibiye, manggaman, kapilan. Amen.
Mipuri ka ginong Dios, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap ming tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipuri in Diyos kapilanman. Mipuri ka ginong Dios, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap ming alakay ang pangmikeka, alakay bat king ubas at pipagalaning tao para keka magawang idumaning kaladwa. Mipuri in Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting ke katamong daon matanggap la arapaning Dios simpang mayupayang tutu. Tanggapanas saning ganoy ting daon karinggamat mo. Kaya kapuri at kaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamoy kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pamimiglalang, tanggapan mo reting ay na ibat king kekang balayan. Iting Eukaristiya daraon mi king kekang ligaya bilang parangal kang San Lorenzo ning Brindisi. So panakesanang king dalan mi papunta king kaligtasan. Itingan puadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili ke kayo. At kaya kan Yat timurin, nayo rem pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong ginu a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at batulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa Dios king alananggat lubos mayupaya. Pagkalub mi king Santa Iglesia iting fiestang parangal kang San Lorenzo ning Brindisi. Agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye. Tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral at babiyang ming kekang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kingalang tuknang dang pamamye kapuryan kekay niya ngamingan. Sasabi, Banal, banal, banaling Ginoo. Diyos sa mayupaya. Mitmo yung banwa ting yato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Nuwanyin daratang king lagyo ning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tude kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, hulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin tingambun ning espiritu mo, ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mipagtaksilan niya at manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka piraso ne at binyene karingke ang disipulos nga na tanggapan niya iti kongan at kananye iting kanakong katawan na may daon para ke kayo. Makanyan mo naman kay Batdang Minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuanan niya iti, ikongan at minum ko kaniti, iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayot para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. E Kristo meteo, e Kristo sinubliyang mebye, e Kristo datangyang pasibayo, king kawakasaning panahon. Iniangin ing gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miya daraon miya keka o ginu, ing tinape ning biya ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuwing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato ba ni ganap me king lugod muna kambening ke kaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan kim pangasubling mie at ding sablang meyango na bie ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios. Kambe ng San Jose ingmal ng esposo. Ring nuana apostoles at ding sablang santos ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambena at kaya o Diyos sipang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo kaya kay sablang dangalan at ligaya manggaman king alananga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa maustapo king panalangin at tiruning Ginoo. Igpami ayat banwa, misamban niyang lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mipamintuan ng lub mo kat isulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiye mo kay kami kingaldo ngeni, ampo ni patawad mo kay kami ring sala mi keka. Anting pa matawad mi karing mi kasala kay kami, mangaya mo kay paisawol king tukso, nunay kabus kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyang nuan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo payan, ating ligaya, manggaman kingalanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, doon elawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. At agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung kakapayapan at pamisan metong iya, ikang mabibiyat magari, manggaman kingalananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At keka antimurin. Bakit tapoy mi kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kay kongan. Kordero ning Dios, sa milalako, king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios, sa milalako, king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios, sa milalako, king kasalanan ning yato, ibiye mo kay kaming kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuwan la ring mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapot igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasana, hangga king biyela na hangga. Amen.
ing katawan ng Kristo. Amen. Kaya kayo pong kapatid ming at yuking karelang pibale-bale, na yeme katanggap king banal na komunyon, abayan niyo ko pong manalangin, king dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, paulin na ningening penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keko. Emo sana'y pain tulot kapilanman, ing mikawani ko keko. Amen. Orasyo Imperata. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay pami, lalapit kami keko, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal akasakitan ke kami, at may kamate na karing dakal ataw. Adwan mingeni keko, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat meke kami, ing makawulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal miking metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat no. Ipanalangin milaring pekapun ming pambansa at lokal. Ban mamili at sali lamo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. Ating gawan da, iti e makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin milaring doktor, Narcis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo lang karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit, ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kami yabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami,
king pamagbaying lubat kabanalan. Itiadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanwana na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka, ing Diyos, penibala ning anak ng bugtong. Keka, Maria, binili ning kapanaligana. Kambe mo'y Kristo, may katawan niyang tao. Nuan na Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo yung metong kangigpa. At tayran mo kami kindaklat ning bi, at ipanwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Antipona, inganak ning tao, eya dinatang bansuywan, nune bansumuyo, at idaw ning kayang bi, para king ikaligtas ding dakal. Manalangin tamo, oy paming malugod, katanggapan miyang tinapay bat banwa kabang parangalan miyang kapigaganakan, king kekang santo, i Lorenzo ning Brindisi, tayra na kesa ng papunta king alananggang tula ning Eukaristiyang pagmasusyan mingeni. Itingan puadwan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. In Ginoo manatili kaya kayo. At kekan timurin, Bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan, bering kaya ko ang familia, kilagyo ng ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana, king kapayapan. Salamat King Dios. Maya pagatpanapon po kay kongan.